ʻOku ou kole ke u hūfanga muʻa he talamalu ʻo e fonua, kae ʻumaʻā e ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa fakatapu atu pē mei he polokalama ni, kae ʻatā e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ai hoʻomou polokalama ko ia Fafangu ʻo Saione ki he uike ni. Ko au heni foki pea mo Faifekau Salesi Vaka pea mei Senē, ʻAositelēlia, pea pehē foki kia Misi Pane Vaka pea mei South Auckland, ke ma fakahoko atu ʻetau polokalama ko ia ki he ʻaho ni. Pea mo e fakatauange pē ʻoku ongo lelei atu pē ʻetau polokalama kiate kimoutolu ki ʻapi na, mou fanongo mai, mo mamata mai he ʻatā pea mo e leʻo ʻi he houa ni, tatau pē ʻetau Facebook pea mo e YouTube, ʻoku fakatou live atu pē ai ʻetau polokalama ke faingofua kiate koe ki hoʻo mamata mo ke fanongo ki he polokalama mahuʻinga ko ia ʻoku fakahoko atu ʻe he Fafangu ʻo Saione. He taimi tatau pē ʻoku ou fiefia ke talitali lelei ʻa e Faifekau kae ʻumaʻā ʻa Misi Pane ʻi he laine. Mālō e tau maʻu e ʻaho ni Faifekau, pea pehē kia Misi Pane, pea mālō e ngāue pea mei hena. Mou fēfē hake Faifekau, fēfē hake pea mo e fāmili ki Senē, ʻAositelēlia? Solo, ʻe maʻu faingamālie, pea ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻOtua ko e Tamai, ʻAlo mo hono Laumālie, koeʻuhi ke tau aʻusia ʻa e pongipongi foʻou ko eni, koeʻuhi ke fakakakato ʻa ʻetau polokalama. ʻO e fāmili, ʻoku lelei pē Solo ʻa e fāmili, pea ko e tuʻu ʻo e ʻaho ni, ko e uike ʻaki eni hono tolu, ʻoku teʻeki ai ke ʻomai ha tali ʻa e fakamaau tuku fakaʻosi ko eni ki he kiʻi palepale. Ka ʻoku ʻikai ke fai ha hohaʻa, ko hono ʻuhinga he ko e toe pē ʻanautolu, kuo ʻosi maau kimautolu. Ko e ʻea he fonua ni Solo, ʻoku ʻaneuhu naʻe ʻikai ke fuʻu tafitonga e langi. Pea ka ʻi heʻene haʻu ko eni ke paasi he hoko e 12, kuo kamata ke tafitonga mai e langi, pea toe mālohi ange ulo mai e laʻā, pea māfana ʻaupito ʻa e funga ʻo e fonua. ʻE Solo, ko e anga ia e tuʻu ʻa e ʻea ki he fonua ni, kau fakafoki atu, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, Faifekau. Misi Pane, mou fēfē hake ki he feituʻu na? Sio, ʻoku ou fakafetaʻi lahi Solo ko e faingamālie ko eni kuo tau kau fakataha he polokalama he ʻaho ni. Pea ʻoku ou fiefia, ko e ʻuhinga ko e meʻa kotoa pē, ʻoku ou fiefia ʻaku Solo, ko e kau mai ʻa e tapaʻi laini ʻi he polokalama ʻe talanoaʻi ʻa e meʻa ke lelei fakalūkufua e fonua. Ko e fiefia ia. Fakatokangaʻi ange kuo ʻosi mahino ʻaupito, ʻaupito ʻa e tafaʻaki ia ko e kau poto mo e ako, pea mo e lotu. Ko e tafaʻaki eni ʻoku ou hū mai au, ko e ʻuhinga ko e faʻahinga kakai ʻoku ʻikai ʻiloa ʻi he community pe ko e hala fononga ʻo e fonua pea mo e puleʻanga. Ko ia ia ʻoku ou fiefia ai ke u kau mai ki he kiʻi polokalama ko eni. Pea ʻoku ou fakafetaʻi lahi ko e tuʻutuʻuni pē ia ʻa e ʻOtua, ko e meʻa pē ia ʻoku tau fou ai. Ko e hā ha fononga te tau fai, neongo ʻa e lelei mo e tāpuaki kotoa pē, ka ʻoku ou fakafetaʻi ko e kau mai ha kakai ʻoku ʻikai ʻiloa honau ongoongo he malaʻe ʻo e ako, malaʻe ʻo e ngāue fakapuleʻanga mo e meʻa, ka ʻoku kau mai honau leʻo ke talanoaʻi ha lelei. ʻO hangē ko e meʻa ʻoku lave ki ai e Faifekau, ko e ʻea he fonua ni ʻoku tala pē hono ʻea, pea mo e natula e hala fononga. ʻOku lelei e meʻa kotoa pē. Tala e hono ʻea, hono natula, mo e meʻa fakafōtunga, mo e ʻamanaki lelei ki he fili ko eni ʻoku tau ʻamanaki ki ai. Ko e fiefiaʻanga ia e motuʻa ni Solo, kau fakafoki atu, mālō ʻaupito Solo. Mālō ʻaupito, Misi Pane, pea ʻoku mahino ʻaupito ʻa e fakakaukau ʻoku ke talanoa mai ki ai. Faifekau mo Misi Pane, ko e kimuʻa ke hoko atu ʻetau polokalama ki he konga mahuʻinga ko ia ʻoku tau faʻa polokalama ai he ngaahi poupou pea mo e ngaahi fakalaumālie ʻoku lava ke ʻomai ʻi he polokalama kotoa pē. ʻOku ou kole muʻa ke tau kiʻi afe muʻa ki Tonga, ko e ʻuhinga ko e teu ko e fili Fale Alea, ʻoku ou tui mahuʻinga ʻaupito. ke ʻoatu pē hangē ko e talanoa kuo ʻomai ʻe Misi Pane, ke ʻoatu pē ha vakai pē mei he tafaʻaki ko ia ʻa e folofola, ko e hā hono fakahoa ki he ngaahi ʻīsiu ko ia ʻoku lava ke fai vakai ki Tonga. Ka kimuʻa ke tau aʻu mai ki he fili Fale Alea, ko e konisitūtone ʻe Faifekau, ta faʻa polokalama ʻi he taimi lahi. Naʻe fakamanatua foki ʻetau konisitūtone ʻi he ʻaho Mōnite, pea naʻe ʻaho mālōlō ʻaneafi, ko e ʻaneafi ko e ʻaho 4 ia Nōvema, ʻoku fakamanatua ai ʻa ʻetau konisitūtone taʻu ʻe 150 ʻetau fononga mai, ʻa ia ʻoku ou tui ki heʻeku fakafuofua atu, ko e foʻi konisitūtone tokolahi ʻaupito ʻa e kakai naʻa nau ʻi he taʻu 100 ko e konisitūtone. Pea ko eni kuo aʻu mai eni ki he taʻu 150, ʻoku nau lava maʻu e foʻi fakamanatu ʻe ua ko ia. Mahalo ka kiʻi tokosiʻi pē naʻa nau kau he taʻu 50 ko e konisitūtone, pe ʻoku nau kei moʻui ki he taimi ni pe ʻikai. Ka ko ʻene mahuʻinga ko ē ʻetau konisitūtone, Faifekau, ʻoku ou loto ke ʻoatu muʻa, pe fē haʻo vakai ki ai, ko e ʻuhinga ko e polokalama ia, ko e vakai pē ki he Tuʻi ʻo Tonga, meimei ko e polokalama kotoa pē naʻe fakahoko mai ʻi hono fakamanatua ko ē ʻetau konisitūtone, naʻe hāʻele he Tuʻi mo e Kuini mo hono fale, pea mo e kakai muli, mo e kau taki he ngaahi fonua muli, mo e kau taki Tonga, ke fakamanatua e mahuʻinga ko eni ʻo ʻetau konisitūtone. Ka te u ʻoatu kiate koe Faifekau, fēfē hoʻo vakai ki ai, ki he fakamanatua ko eni ʻetau konisitūtone? ʻIo, mālō ʻaupito Solo ʻa e faingamālie ʻoku ke ʻomai pea mo e fehuʻi mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito ʻoku ke hanga ʻo tuku mai ke fai ha sio tauʻatāina ʻa e polokalama ni pea ʻikai ngata ai ka koeʻuhi ko kinautolu kotoa pē ʻe muimui mai ʻo fanongo. ʻE Solo, te u talanoa pē au ʻi heʻeku aʻusia Solo, ē? Ko ia. Ko hono ʻuhinga he te tau hanga ʻo toki, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ia ʻoku ʻaoʻaofia ia mei he kuohili Solo. Ko ia. Pea naʻe makatuʻunga ai ʻa ʻeku ongoʻi ʻe au ʻa e mahuʻinga ke tau hanga ʻo liliu e konisitūtone. Ko ia. Manatuʻi ko e taʻu, ko e senituli mo e konga. ʻA ia ko e taʻu ʻe 150 ʻetau aʻusia he toʻu tangata ko eni, monūʻia kitautolu kuo tau kau hono fakamanatu ʻo e 150. Solo, ʻoku ou fakaʻamu pē au ke u fokotuʻu he polokalama ni ʻa e fakakaukau pea mo e vīsone ki he kahaʻu, kuo ʻosi taimi ke liliu e konisitūtone. Ko ia. ʻA e ʻuhinga ko eni Solo. Naʻe ʻikai ke fuʻu māʻoniʻoni e konisitūtone ko eni talu meia Tupou ʻUluaki, he naʻe ʻi ai ʻa e langilangi kovi pea mo e pōpōʻuli ʻi he meʻa kotoa pē ʻo fakatatau ki he hisitōlia ʻo Tonga. ʻUluaki, naʻe tuʻu ʻa e foʻi toko valu kau misinale mei he tafaʻaki ko ē ʻo e siasi. Naʻe hū mai leva Misa Baker ʻo haʻu ʻo tangutu ʻi he tafaʻaki toʻomataʻu ʻo ʻEne ʻAfio. Pea naʻe fai ai ʻa e longoaʻa ʻaupito, ʻaupito mo e fetōnounouʻaki pea aʻu ke femamahiʻaki ʻo aʻu ʻo ʻalu ʻi he ngaahi pepa ʻo māmani. Lele he nusipepa ʻi māmani ʻo ʻalu aʻu ki Pilitānia, ʻAmelika, Nuʻusila, ʻAositelēlia, naʻe lele ʻa e foʻi longoaʻa ko eni ʻi he tuʻunga ʻo e hū mai ʻa Misa Baker ʻo ne hanga ʻo ko e kakano mo e uho ʻo e konisitūtone ko eni ʻoku ʻikai ke u ongoʻi au ia ʻoku fuʻu maʻa ʻa sinisini ʻo fakatatau ko e ʻuhinga ia ʻoku ou tanofo ai he Tohi Tapu. Ko hono ʻuhinga ko e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku tonu ke fakatonutonu ʻe fai ia he Tohi Tapu. Meʻapango pē koeʻuhi ʻoku ou vakai hifo ki ai e niʻihi ko e fuʻu kau poto, ko e fuʻu kau maʻusia, ko e kau toketā, ko e kau filōsefa. ʻOku nau hanga, ʻoku ʻikai ke nau fuʻu fiemālie ki he haʻu ʻa e Tohi Tapu ʻo fononga fakataha mo e politikale. Solo, kuo ʻosi, ko e makatuʻunga ia kuo ʻosi tokaʻi ia ʻe he Tohi Tapu. Heʻikai ke tau māvae tautolu mo e makatuʻunga ka ko Sīsū Kalaisi. Pea ko e makatuʻunga ko ia ʻoku langa ai e politikale. Meʻapango pē koeʻuhi ko ʻene hanga ʻo fulihi, hanga he niʻihi ʻo fulihi pea fakaangaʻi e kau faifekau lea ʻi he politikale. Ka ke fanongo mai Solo kau tala atu. Ko e politikale ʻoku heka ia he Tohi Tapu. ʻOku ʻikai ko e politikale ke heka e lotu mo e Tohi Tapu ʻi he politikale. Ka ʻoku toʻo mai e politikale ke haʻu ʻo hekeheka ʻi he Tohi Tapu, he ko e makatuʻunga kuo ʻosi tokaʻi ʻe Sīsū Kalaisi, pea fakamahino leva ʻe Sīsū Kalaisi, heʻikai ke mou toe fokotuʻu ha makatuʻunga kehe. Ka ko ia pē kuo ʻosi tokaʻi. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ʻatā e Tohi Tapu ia ki he meʻa kotoa pē. Ko e konisitūtone ko eni Solo, meʻapango pē ʻoku fuʻu tūʻulu ʻaupito, ʻaupito toʻu tangata ni mo ʻenau poto, mo ʻenau aʻusia, ke nau fakaʻapaʻapa ki he foʻi konisitūtone ko eni. Ka naʻe fai ai e longoaʻa ʻi he ʻo aʻu foki ki he ngaahi faingataʻa ʻo e fakahē lotu, mo e fakatanga lotu, pea mo naʻe mole ai mo e ngaahi moʻui. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ou pehē atu ai he polokalama ni, kuo taimi ʻa e taʻu 150 ke tau fakafoʻou. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ke tau toe saupulu. Pea ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ke tau toe hanga monomono. Fakafoʻou e toʻu tangata, he kuo ʻosi maama feʻunga e toʻu tangata ko eni ke nau hanga ʻo fakafoʻou. Kae tukutuku atu e foʻi konisitūtone ko ē naʻe fai ai e lingi toto. Tuku atu e konisitūtone naʻe fai ai e fakahē lotu. Tuku atu e konisitūtone ko ē naʻe fai ai ʻa e tāmate mo e femamahiʻaki. Ka tau hanga ʻo fokotuʻu ha konisitūtone foʻou ʻi he taʻu 150. Solo, kau fakafoki atu. Mālō ʻaupito, Faifekau, ʻoku mahino ʻaupito ʻa e fakatalanoa ʻoku ke fakahoko, Miss Pani, kiʻi tokoni mai he tafaʻaki ʻetau konisitūtone ko e hā hoʻo vakai. Solo, ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua Māfimafi. Ko e tau toe kau fakataha ʻi he polokalama ʻo e ʻaho ni. Pea ʻoku ʻi ai e fakaʻapaʻapa lahi mei he motuʻa ni ʻa e ʻuhinga, pea mo e talanoa kotoa pē ʻa ia ʻoku fai ai e fehulunaki e fonua. Ka ʻoku ʻi ai ha kovinānite naʻe fai ʻe ha tangata pea mo e ʻOtua, ko e meʻa ia ʻoku taʻemalava ke liliu. ʻUluaki e meʻa ko eni, ʻoku ou fakaʻapaʻapa au, ʻoku moʻoni, ko e meʻa kotoa pē ʻoku talanoa ki ai e faifekau, lahi ʻaupito, ʻaupito ʻa e tafaʻaki ia ke saupulu pea mei he konisitūtone. Ko e foʻi liliu moʻui naʻe fai ʻe he ʻOtua ki he moʻui ʻa Siaosi Tupou ʻUluaki ʻoku ou nofo maʻu ai. Heʻikai toe ʻi ai ha toʻu tangata ke nau hanga toʻo ʻa e foʻi kovinānite moʻui ko ia. He ko e moʻui naʻe pau ke mole, pea ne ʻilo e hala ko e ʻOtua pē taha. Ko ia ke ne piki ki ai, pea ne tuʻu maʻu ai. Ko e kovinānite naʻe fai ʻe Tupou ʻUluaki ʻoku ou talanoa ai. Toenga kātoa ʻa e ʻū meʻa kotoa mo e ʻū ʻīsiu ko e meʻa ʻi kimui. Ko e foʻi kovinānite ʻo e Hau ʻo Tonga, naʻa ne ʻiloʻi ai ʻa e ʻOtua, ko e ʻOtua, ko ia te ne maluʻi e fonua. Ko e foʻi meʻa ia ʻoku ou nofo maʻu ai, heʻikai lava ʻe ha toʻu tangata ke liliu e foʻi meʻa ko ia. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ko e ʻuhinga ko e ʻū meʻa kotoa pē, moʻoni ʻaupito, ʻaupito, ʻoku totonu, ka ko e foʻi lea totonu ke tau fai ki ai, saupulu e konisitūtone. Ko e ʻOtua mo Tonga ʻoku ʻikai ala ha taha tatau ai pē. Pe ko ha poto, pe ko ha filōsefa, heʻikai te ke ala ki he meʻa ʻa e ʻOtua, hangē ko e meʻa ko ē ʻoku tau tuʻuaki ʻi he polokalama ni, ko e pule ia ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ko ha pule ia ha palēmia, ʻoku ʻikai ko ha pule ia ha tuʻi, Ko e pule ʻa e ʻOtua he fonua. Ko e meʻa ʻoku ou nofo maʻu ai Solo, fakatatau ki he fakahinohino kotoa pē naʻe ʻomi ki he motuʻa ko eni. Fakaʻofoʻofa e meʻa kotoa pē ke saupulu. Ko e mafai naʻe ʻave ʻe Tupou ʻUluaki ki he ʻOtua, heʻikai ha poto ʻe ala ki ai. Ko ʻE Faifekau, ʻoku ou tui mahalo ʻoku kiʻi motuhia mai ʻa e camera ʻa Misi Pane, mahalo naʻe tau hono nima ai ʻo kiʻi mate. Ka tau hoko atu pē ki ha kaveinga ʻe taha, ko e ʻuhinga he ʻoku ou tui ko ʻene maau pē tangata ʻe hū mai pē ki loto, ko e ʻuhinga ka ta toki afe ki ai. Ko e tafaʻaki foki eni he konisitūtone ʻoku tau lolotonga talanoa foki ai ki he mahuʻinga ko ē ʻetau konisitūtone, ka ʻoku ou manatu foki ki he fokotuʻu ko eni ʻoku ke fakahoko, naʻe ʻi ai pē e tokotaha naʻe folau mai ki Tonga ni, naʻe ʻomi he puleʻanga ia ki muʻa, mahalo ko e puleʻanga Tuʻi Vakanō, ke ne vakaiʻi ʻetau konisitūtone, ka ko e, pea naʻa ne fai lipooti ʻoku, ko e ʻuhinga pē eni he liliu, naʻe fakatefito hono vakaiʻi pe ko ʻetau liliu ko ē 2010 naʻe sai pea pehē he tokotaha ko eni, ko e liliu ko eni ʻoku ne hanga ia ʻo tuku hifo e konisitūtone ʻo māʻulalo ʻaupito fakatatau ki he ngaahi tuʻunga fakavahaʻapuleʻanga, ka ko e vakai ia ʻa e tokotaha mataotao ko eni he taimi ko ia. Pea ʻoku ou tui ʻoku fai pē foki e fakaleleiʻi holo he konisitūtone Faifekau, ʻi he taimi kotoa pē ʻoku fai pē ʻa hono fakaleleiʻi ʻa ʻetau konisitūtone pe ko e hā e ngāue ʻoku nau fakaleleiʻi mei Fale Alea. Ka ʻoku ou toe fehuʻi atu ko e hā e saupulu ʻoku fiemaʻu, ʻoku ke fiemaʻu ke fakahoko ki he konisitūtone ʻo fakatatau mo e anga hoʻo vakai ki ai. Ko e ʻuhinga ke tau ha ngāue lahi ʻaupito ki ai, ʻoku lahi ha ngāue ʻoku fiemaʻu ke fai ki ai, he saupulu pe ko hono toe fakaleleiʻi pē ha ʻū konga ke hoa mo ha faʻahinga fiemaʻu ʻa e folofola. ʻIo, mālō ʻaupito Solo koeʻuhi, ko e fakamatala, ʻoku tefito ia mei he maumau he kamataʻanga. Ko ia. Pea kapau leva naʻe ʻi ai ha maumau, ʻoku tonu leva ke hanga he toʻutangata ko eni ʻo saupulu, pe te tau hanga fakafoʻou. Pe ko e hā pē, ka ʻoku totonu ke fai ha ngāue ia ki he konisitūtone. Manatuʻi Solo, ʻoku ua ʻa e tafaʻaki ʻoku sitoa ai e hisitōlia Tonga. Ko ia. ʻUluaki, ʻoku tauhi ia ʻi he puleʻanga Tonga, pea ʻoku tauhi ia ʻe he puleʻanga ʻAositelēlia, ko hono ʻuhinga, he ko e kakai mei ʻAositelēlia ni, naʻa nau ō ange ʻo fakahoko mo fakakakato ʻa e ʻoange lotu ki Tonga. Pea aʻu foki Solo, naʻe tuʻutuʻuni atu he konifelenisi, ko e foʻi meʻa ʻoku talanoa ai ʻa Pane, ʻoku ʻosi maama ʻaupito pē ia kiate au. Pea tapu ange pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he mahuʻinga. ʻOku ʻikai ko e pehē ko hano tuku hifo e laumālie ki lalo, ʻa e foʻi laumālie ʻo e tuʻu fonua ʻa Tupou ʻUluaki. ʻOku tuʻu maʻa pē ia, pea tuʻu ʻataʻatā pē ia ko e konisitūtone ʻoku ou talanoa atu ai. Koeʻuhi he kapau pē te mo foki ki he hisitōlia ʻo e konisitūtone, ʻoku kehekehe lahi ʻaupito hisitōlia ia ʻo e konisitūtone ʻa Tonga, ʻa ē ʻoku ʻi he laipeli ko ē ʻi Melipoane, ʻoku kehekehe lahi ʻaupito ia mo e ngaahi tohinoa, hono fakamāʻopoʻopo ngaahi tohinoa ʻa e kau misinale naʻa nau ō ange ki Tonga ko ē ʻo nau fai ai e longoaʻa ko ē ʻi he tuʻutuʻuni ko ē ke fakafoki mai ʻa Misa Baker, ko hono ʻuhinga, he ʻoku ʻikai ke toe fiemaʻu mei he konifelenisi ke ʻalu ange ke longoaʻa ai, mo loto mamahi ai e kau foʻi toko valu ko ē ʻo e kau papālangi naʻa nau ō ange lotu. Ko ia. Pea naʻe ʻoatu e foʻi ʻoта ko ia mo e foʻi tuʻutuʻuni ko ia, pea makatuʻunga ai ʻa e fakafisi ʻa Misa Baker mei hono ui ʻe he ʻOtua, ko e tangata ʻevangeliō, ko e tangata faifekau ʻave lotu, pea ne hanga ia ʻo tukuange mai e foʻi mafai ko ia, kae ʻalu ia ʻo hoko ko e palēmia, ʻalu ia ʻo hoko ko e minisitā paʻanga, pea ʻalu ia ʻo hoko ko e ko e tokotaha fakafofonga ko ē ʻo e kau muli ʻi Tonga. Foʻi lakanga ʻe tolu naʻa ne toʻo ai, ka ne hanga ʻo tupeʻi ai ʻa hono tuʻunga ui mei he ʻOtua. Pea ko e foʻi tuʻunga ui ko ia, ko ia ʻoku ou talanoa atu ai. Taimi totonu ʻe 150, ʻosi poto feʻunga Tonga, ʻosi maama ʻaupito e fonua. Pea ʻikai ngata ai, pea ʻoku maama mahino ki he tuʻi, kau nōpele, ʻa e palopalema naʻe hoko ʻi he fakatanga lotu. Ko hono taimi eni Solo. Tau hanga ʻo fakafoʻou, ko hono ʻuhinga, koeʻuhi ka tau hanga ʻo lolomi ʻa e ngaahi faingataʻa kotoa pē. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ou pehē atu ai, ʻi hoku konisēnisi mo e lea mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa e mahuʻinga ke tau hanga ʻo tanu, ʻo hangē ko e folofola ko ē ʻo e Saame. Monūʻia ha tangata kuo fakamolemole ʻene angahala. Pea ko e meʻa ia ko e foʻi faingataʻa ko ē mei muʻa, ʻoku kei akafia pē ia he toʻu tangata, mo e toʻu tangata, mo e toʻu tangata. Pea kapau heʻikai ke tau hanga ʻo fakangata heni. Ko ʻetau fakangata pē heni, kae ʻalu lelei e toʻu tangata ia, pea mo e hisitōlia maʻa, hisitōlia kuo ʻosi tukuange ʻe tautolu e foʻi meʻa naʻe fai ai e longoaʻa he kuohili. Solo, kau fakafoki atu. Mālō ʻaupito, Faifekau, ʻoku ou mahino ʻaupito ʻa e fakatalanoa ʻoku ke fakahoko. Hangē ko ia kuo fai ki ai e fakatalanoa, Misi Pane, ʻoku ou tui naʻe kiʻi motu mai ho laine, ka ʻoku na ma hoko atu pē mo e Faifekau ʻi he fakakaukau ko ia ʻo e konisitūtone, kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ke fie fakakakato mai ai ka tau hiki ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻetau fie Fale Alea. ʻIo, Solo, kātaki ʻikai ke u maʻu ʻa e meʻa ko ē naʻe hoko atu ai hoʻomo talanoa fakamolemole ka ke toe fakaongo mai pē ko e. ʻIkai ke u maʻu. Naʻa ma hoko atu pē maua ia he mahuʻinga ko ia ʻo e saupulu ʻoku ʻamanaki ke fai ai ko ē ʻetau saupulu ki heʻetau konisitūtone. Pea naʻe ʻomai pē he Faifekau ʻa e foʻi tefito ko ia ʻo e kaveinga ʻo e fakakaukau ki he saupulu mo hono makatuʻunga. ʻA ia naʻa ne talanoa ki ai, ē? Ko ia, ʻoku ou fakafetaʻi Solo, ko e meʻa totonu pē ke fai tālanga mo talanoa ki ai. Ka ke hangē ko e meʻa ʻoku ou nofo pea mahuʻingaʻia au ia ai, ko e foʻi liliu moʻui naʻe fai ko ē kia Tupou ʻUluaki ʻo makatuʻunga ai hono foaki ko ē ʻo e konisitūtone, ʻo e foaki e fonua mo e kelekele mo e kakai ki he ʻOtua, ke fai mei he ʻOtua hono maluʻi, hono tauhi. Ko e foʻi meʻa ia ʻoku ou nofo ai, pea ʻoku ou fakafetaʻi lahi pē au. Pea hangē ko e meʻa ʻoku lave ki ai ʻa e Faifekau. Mahuʻinga ʻaupito pē ʻa e konisitūtone ke saupulu e ngaahi meʻa ʻoku totonu ia ke kuo ʻosi e toʻu tangata ia ko ia. Ka ko e hā e meʻa foʻou, ko e toʻu tangata kotoa pē ʻoku tau lue ai, ʻoku ʻikai ko ʻatautolu ia fetongi taimi mo e toʻu tangata. Ko e meʻa kotoa ia ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku haʻu pē toʻu tangata mo hono taimi, mo e meʻa ʻoku totonu ke liliu ki ai. Ka, heʻikai lava ke tau mavahe tautolu mei he konisitūtone naʻe ʻuhinga ai ʻa e monūʻia ʻa e fonua pea mo e puleʻanga ʻo Tonga. Kau fakafoki atu, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, Misi Pane. ʻOku ou tui ʻoku mahino ʻa e fakakaukau ko eni ʻoku tau talanoa ki ai he fakamanatu ko ia ʻetau konisitūtone, ka tau kiʻi vakai muʻa ki he tuʻunga ko ē ʻetau fili Fale Alea ʻi Tonga. ʻOku ou tui ko e toe pē ʻa e uike kahaʻu, pea fai leva e fili he uike hoko mai, he Pulelulu ko ē uike hoko mai. Kei lele pē foki ʻa e ngaahi kemipeini ko ia ʻa e kau kanititeiti mo e ngaahi kemipeini. Ko e konga ni ia ʻoku ou loto ke u hanga ʻo ʻoatu ke fai ha vakai ki ai. Ko e hā ʻa e, ko hai e kanititeiti ʻoku totonu ke fili ko ē ki Fale Alea, ko e konga ia ʻoku vakai ki ai e kakai, naʻe ʻomai foki e tuʻi ia he tō folofola ʻa ʻene fakakaukau ki he, ʻoku ne talanoa ki he ngaahi kanititeiti ʻoku fiemaʻu Fale Alea, lotu, kanititeiti ʻoku ako, kanititeiti ʻoku ne moʻui ʻaki ʻetau Fakaveʻi Koula. Ka ʻoku fēfē hoʻomo vakai ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻetau fili Fale Alea, mo e ngaahi kemipeini ko eni ʻoku hoko holo ʻi Tonga, ʻoku kei lele pē ngaahi kemipeini faifekau, ʻoku fēfē hoʻo vakai ki ai mei he tafaʻaki ko ē ʻa koe? ʻIo, mālō Solo. Pea mei he fakakaukau ʻa e motuʻa ni Solo, naʻe totonu ke malū maea ʻa e kakai mei he foʻi fili ko eni, he ko e foʻi māhina pē ʻe valu naʻa nau fakaʻosi ai e teemi ʻo e puleʻanga faka-Fisi. Ko ia. Pea ʻoku totonu leva ke tau ō fakataha mo e meesi. Tau ō fakataha mo e moʻoni. Heʻikai maʻu ha moʻoni he māhina ʻe valu, ʻo tatau mo hano ʻoange hanau faingamālie ki he taʻu ʻe fā, pea te tau toki lava ai ke tau fakamaau, ke tau lava ʻo sivi, pea hili ki he meʻafua, pea te tau lava leva ʻo mahinoʻi mei ai ʻa e pule lelei, naʻa ko ʻenau fakahuafa pē nautolu ʻe Solo e pule lelei, ka ʻoku nau toe lōnima maea ia ko ē ʻi he puleʻanga faka-Fisi, he puleʻanga ko eni. ʻA ia ko e anga ia ʻeku fakakaukau. Ka hangē pē ko e lea naʻa ku ʻosi puʻaki kimuʻa, ʻosi maau e ʻOtua ia ki he fili ko eni. Pea ʻikai toe liliu ia ʻe ha taha. Neongo ʻenau longoaʻa, pea neongo e kavele motu, ka heʻikai motu ia. He kuo ʻosi tala ʻe he ʻOtua ia e fakamaau tuku ʻo e fili. Pea ko e fakaʻamu ko ē ki heʻetau fakaʻamu ki he tuʻunga ko eni ʻo e fili, ʻoku ʻi ai hono fuʻu mahuʻinga ʻo e ʻOtua, pea ʻoku ʻi ai ʻa e ʻata moʻoni ʻo e ʻOtua ʻoku fakasino mai he tuʻi, pea ʻoku ʻi ai e ʻata totonu e tuʻi ʻoku fakasino mai he kapineti, pea ʻoku totonu ke tau fakaʻapaʻapaʻi ia Solo. Ko ia. ʻOku totonu ke tau fakaʻapaʻapaʻi, he ko ʻene fakaʻotua ki he ʻOtua, ki heʻene pani, ʻi heʻene pani, ki he kapineti, pea ʻi he kapineti, ki he palēmia mo e puleʻanga kātoa. ʻA ia, Solo, ʻe toe puleʻanga pē, puleʻanga ia ko eni. Ko nautolu pē te nau toe fakahoko atu e taʻu ʻe fā ko eni. Koeʻuhi, he kuo ʻosi, ko e taʻu, ʻoku mālie ʻaupito hono ʻohofiʻona. ʻO hangē ko e meʻa ko ē kuo ʻosi tuku atu he polokalama ni. Ko e kau eni ia ʻi he fili mālie pea fakahisitōlia ʻi ha toe fili ʻo ha puleʻanga talu e tuʻu meia Siaosi Tupou ʻUluaki. Ko ia. Ka ʻi heʻene mālie e fili ko eni mo ʻene ʻe ikuna pē ʻa e pule ʻa e ʻOtua. He kuo tau toʻo mai e ʻOtua ko e pule lelei ia. Tala mai ange pē ʻe toe ikuna e pule kovi ʻi hono fakakaveinga ʻaki e pule lelei, pea tau fakamāʻopoʻopo leva e pule lelei, ko e natula ʻulungaanga kotoa ia ʻo e ʻOtua. Ko ia. ʻA e talangofua, ʻa e fakaʻapaʻapa, ko e hā pē faʻahinga kavei koula ʻo e tuʻunga ko ia kuo nau hilifaki. Solo, kau lave ai leva ki he meʻa ko eni, ʻoku ʻi ai meʻa mahuʻinga ke u lave ki ai ʻi he tuʻu ko ē ʻa e maʻu fakahā pea mei he PATOA ki he pule lelei. Hangē ko e meʻa ko ē ʻoku tau tokanga ki ai, toe pē foʻi uike ʻe taha pea fai e fili. Ko e pule lelei, naʻe ʻosi kamata pē ia meia ʻAkilisi. Pea ko e, kapau te mou hanga fakatokangaʻi e pena ko ē naʻe ngāueʻaki ʻe ʻAkilisi, naʻe ʻosi hā kakato pē ia ai. ʻA e mahuʻinga ko ē, mo ʻene kaveinga, mo ʻene moto, mo e kaveinga ngāue, ke puleʻi lelei e fonua. ʻA ia, ʻoku ʻikai ko ha toe foʻi fokotuʻu paati foʻou eni ia. Ngali tolomakaʻi au Solo. Ko e foʻi paati pē eni ia ʻa e PATOA, ka ʻoku na motu. Pe ʻoku na fesituaʻaki e foʻi koini. Ka ko hono mahuʻinga kapau te tau foki ki he foʻi pena ko ē naʻe tā Mei he kamata ko ē ʻa e nofo ko ē faingataʻaʻia e kakai ʻi he taimi ko ē naʻe taukaveʻi ai ʻa Kilisi. ʻOku ʻasi pē ia he foʻi pena ko ia, ʻa e mahuʻinga ke puleʻi lelei e fonua. ʻA ia ʻoku ʻikai ko ha toe fokotuʻu paati foʻou eni ia. Ko e meʻa ko ē naʻe lave ki ai ʻa Misi Pane he ta polokalama uike kuo ʻosi. Ko e meʻa mahuʻinga taha ke nau fakamelino pea nau ʻunu mai ʻo tuʻu fakataha. Pea ʻoku ʻikai ko ha meʻa mahuʻinga pē koeʻuhi ko ʻene motu ko ia ʻa e PATOA pea mo e pule lelei. Ka kapau ʻoku pule lelei ko e sino pē ia e PATOA. Pea kapau ko e sino e PATOA, ko e sino pē ia e pule lelei. Ko e meʻa mahuʻinga ke nau laumālie fakamelino, nau pikinima fakataha, pea nau fononga fakataha. Kau fakafoki atu Solo. Mālō ʻaupito, Faifekau. Misi Pane, fēfē hoʻo vakai ki heʻetau teuteu atu ko eni ki he fili Fale Alea? Solo, ko e meʻa pē ko ē naʻa ku lea ʻaki mei he kamataʻanga, ʻa e mahuʻinga ko ē toe hoko atu e foʻi puleʻanga ko eni, ʻi he foʻi hoko atu ko eni. Ka lava ke tau fakamāʻopoʻopo, ka lava e foʻi kaveinga ko ē ʻoku nau tuʻu ai ke fakamāʻopoʻopo e fonua. Ko e foʻi meʻa ko ē ʻoku ou sio atu ki ai, ko e hā e meʻa ʻoku nau toe tūkāivi ai ke toe, ko ʻeku vakai hifo ki he ngaahi polokalama kotoa pē, foʻi meʻa pē taha ʻoku nau tuʻu ʻaki ko e faitotonu. Faingofua e foʻi ʻea ʻoku ʻomai mei ngutu e faitotonu. Te ke lava ʻo afe mei ha foʻi faihala ʻe ʻoatu kia koe, ko e meʻa ʻoku ou tokanga ki ai. Fakatatau ki he puleʻanga ko eni. Meʻa kotoa pē naʻa nau lea ʻaki, ko e meʻa ia ʻoku nau feinga ke tulituli mo ngāue ki ai. Pea ko hono fika ʻuluaki pē meʻa ko ē ʻoku ou ʻuhinga ai, kuo ʻosi melino e fonua. He ʻoku fakaongo e puleʻanga ko eni ki he tuʻi. Pea ʻoku nau ngāue fakataha pea mo e tuʻi, pea mo hono fale. Ko e longoaʻa e ʻaho ni, ʻoku ʻikai ko e longoaʻa ia e kakai, pea mo e meʻa, naʻe ʻosi lea ʻaki au mei he kamata ʻo e polokalama Fafangu ʻo Saione. Ko e foʻi palopalema ʻoku longoaʻa e fonua, ko e foʻi palopalema fakalotofale. Heʻikai lava ha taha mei tuʻa ke liliu, ko e foʻi lotofale pē te nau fakaleleiʻi. Kae melino e fonua pea hoko atu e ngāue. ʻOku ou fakafetaʻi he ʻoku ou toe heʻaki e meʻa ko eni, ko e ʻuhinga ʻoku ou sio hifo, ʻoku toe lahi pē longoaʻa. Fakamanatu ʻe he Laumālie ʻo e ʻOtua. Tukuange meʻa ko ia, ko e foʻi meʻa fakalotofale ia. Ko e lelei ki he kakai masiva e fonua, ko e meʻa ia ke nau tuʻu ai. Puleʻanga pē eni ʻoku ou sio atu, te ne lava ʻo lueʻi e foʻi toe foʻi taʻu ʻe fā ka hoko mai, pea tau sio ai ki ha tuʻunga ʻe fakafiemālie ki he fonua, kae ʻumaʻā e fale mo hono tuʻi, mo e tuʻi mo hono fale. Kau fakafoki atu Solo, mālō ʻaupito Solo. Mālō ʻaupito, Misi Pane. Faifekau, ko e fakakaukau fakafoʻou ke ʻomai hangē ko e, ʻoku ke fokotuʻu mai, ke hoko atu e puleʻanga ko eni, ko e tau anga ʻaki foki he ngaahi puleʻanga kotoa pē ʻi Tonga. ʻOku tau ʻoange ʻenau tēmi ko e taʻu ʻe fā. Ko e taimi ko ē ʻoku nau hū atu ai he ʻuluaki taʻu, ko ʻenau hū atu ʻanautolu ko ia ʻoku ʻosi tuku mai e patiseti ia mo e ngaahi ngāue ke fakahoko. Ke nau muimuiʻi ʻo fakahoko. ʻA ia heʻikai ke nau lava nautolu ʻo liliu e patiseti ko ia, naʻe ʻomai ia mei Sune ʻo e taʻu kimuʻa, mei Siulai e taʻu kimuʻa, ke ʻosi ki Sune ʻo e taʻu ko ē te nau hū atu nautolu ʻi Nōvema, lele ai pē nautolu toki ʻosi e foʻi patiseti ko ia ki Sune. ʻA ia ʻoku nau meimei muimui pē nautolu he ngāue naʻe fai he puleʻanga kimuʻa. ʻA ia ʻoku hoko ko ē he puleʻanga ko eni, nau hū mai ko ia. Pea ko e toki ʻosi ko ia, pea ko e patiseti hoko ko ē te nau fai, te nau fai leva nautolu e taʻu hono ua mo e tolu, ko e fokotuʻutuʻu ia ʻanautolu mo ʻenau priority ʻanautolu. Pea nau ngāue leva ki he meʻa ʻoku nau tui ki ai mo e ngaahi ngāue ko ia. Taʻu leva hono fā, ko ʻene fakakakato ia pea nau tuku atu leva mo ha kaveinga ngāue ke hoko atu ai mo e puleʻanga hoko mai ko ē ʻi he fili hoko. Ko eni foki ko ʻenau hū mai pē, nau hū mai pē nautolu he foʻi taʻu fakaʻosi. ʻO kiʻi ngāue atu pē kiʻi taimi siʻi. Pea ʻoku ʻikai ke fuʻu maʻu ha faingamālie. Ka ko e ngaahi ngāue ko eni Faifekau kuo tau mamata ki ai kuo hoko. ʻA ia kuo ʻosi lava ʻo tanu pou e hala fakakavakava ke langa. kuo ʻosi lava kātoangaʻi ʻa e uafu kuo kakato, neongo ko e ngaahi ngāue naʻe fai mei he puleʻanga mei he 2022, ko ʻene toki kakato eni. Nau lava ʻo huufi, ʻo fakaola pea mo e ngāue ko eni ki Malaʻekula, naʻe lava fuʻu ngāue lahi ko ia, naʻe lava mo ia fai hono ʻa e tukupale, naʻe fai mo ia he lolotonga ko eni ngaahi kātoanga ko eni konisitūtone. Ko e tāpuakiʻi ko ia ke langa ʻo e Fale Alea foʻou, naʻe lava mo ia fakahoko. Mo e ngaahi ngāue kehekehe pē kuo ʻosi tali foki ʻa e aleapau mei Siapani, ke nau fakalahi ʻa e malaʻe vakapuna e teminolo, ki he fefolauʻaki ʻa ia ko e ngaahi ngāue, foʻi ngāue lahi mo ia ʻe taha, kuo ʻosi fai felotoi, kuo ʻosi fai aleapau mo e fakamoʻoni. Mo e ngaahi meʻa kuo lava fai he kiʻi taimi nounou ko eni, ka ko e hangē ko e fakatalanoa ko ē ke fai faifekau, fēfē ʻa e hoko atu mo e ngaahi makatuʻunga ko ē ke tau hoko atu ki ai. ʻA ia, heʻikai foki malava e faifekau ke pehē ke tau taʻefili, kuo pau pē ke fai fili. ʻA ia, ko e meʻa pē eni ʻoku hoko faifekau, ko e ui pē ki he kakai, ko e kakai eni ʻoku loto, ʻoku totonu ke mou fili mai, ke nau fakaʻosi ʻa e ngāue faifekau, ē? ʻIo, moʻoni ʻaupito ia Solo. Pea, hangē pē ko e meʻa ko ē, ʻoku ou lave atu ki ai, kuo ʻosi maau ʻa e ʻOtua ē Solo, ko e meʻa tatau pē, ʻoku ʻikai pē ke u nofo au ʻo sio ki he kakai. Ko ia. ʻOku ou sio ʻOtua pē au. Mālie. Ko e meʻa pē ʻoku tuʻutuʻuni he ʻOtua ko e meʻa ia. ʻOsi maau e fonua ia. ʻOsi maau e fonua ia. Pea ko e konga lahi e maau ʻa e fonua, ʻuluaki, fakalongolongo e kakai. Makatuʻunga ʻi heʻenau mahinoʻi, ko e finangalo eni ʻo ʻEne ʻAfio. Ko ia. He ko e pani ia ʻa Sihova, ʻa ʻEne ʻAfio. Pea ʻikai ngata ai, ʻosi fakalongolongo kinautolu ʻi he māhina ʻe valu, tō folofola ʻEne ʻAfio, ko e taimi nounou, ka kuo lava mei ngāue lahi. Ko ia. Pea ko e finangalo ʻo e tuʻi, ko ena naʻa ne ʻosi tō folofola mai ʻaki pē, ʻoku totonu ke maama ai e kakai, kakai ko ē ʻoku fili. Ke nau maama ai ʻo mahinoʻi, ko e finangalo e tuʻi, ko e puleʻanga ko eni. Ke fakaʻosi, ke nau kamataʻi e taʻu ʻe fā ʻo ʻenau ngaahi vīsone ko eni ʻoku toutou hokohoko ʻa e ngaahi ngāue ko eni ʻo tanupou. Fakafuofua Solo ko e foʻi māhina ʻe valu ko eni, māhina ia ʻa ʻEne ʻAfio ko e fakamāʻopoʻopo e fonua. ʻIkai ko ia? Ko ia. He ko e tōpou kotoa pē ʻoku ne fai ʻi he hala fakakava, tōpou ʻi he Fale Alea, tōpou. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku ngāue ki ai ko ʻEne ʻAfio ʻataʻatā pē, ʻo teuteu ke fili foʻou. Pea ʻoku ʻikai ke makatuʻunga kapau ko e kakai kitautolu tau maʻu e maama e lotu, maama ʻo e ako, ʻoku totonu ke tau fakatokangaʻi ko e finangalo ʻo e tuʻi, ke hoko atu e puleʻanga ko eni, ke fakaʻosi ʻenau ngāue, ʻa ē ʻoku finangalo ki ai e tuʻi. Ka ko hono fakatuʻutāmaki, ʻoku tefito e fakatuʻutāmaki meia kinautolu ko eni ko ē ʻoku nau tuʻu ʻo nau fakafepakiʻi ʻa e puleʻanga foʻou, nofo nautolu he foʻi tafaʻaki kehe. Ka ʻikai ke nau fakatokangaʻi ʻosi maau e fonua ia Solo. ʻOsi maau e fonua ia. Ko e meʻa ʻoku tau tokanga tautolu ki ai, fakasiʻisiʻi hifo, nau ʻunu mai kinautolu ke tuʻu fakataha mo e puleʻanga ko eni. Ko hono ʻuhinga he ko e finangalo eni ia ʻo e ʻOtua kuo ʻosi tō folofola mai ʻaki ia ʻe heʻene ʻAfio. He ko e ʻOtua ki heʻene pani, ko ʻene pani ki he palēmia, palēmia ki he kapineti. ʻOsi maau kinautolu. ʻA e palani, sio ki he mahuʻinga ʻo e puleʻanga ko eni ʻoku finangalo ki ai ʻEne ʻAfio. Foʻi māhina ʻe valu ko eni, meimei ʻosi pē foʻi māhina ʻe valu heʻenau fakamāʻopoʻopo ʻa e taʻemaau, mo e pulia e paʻanga e puleʻanga, mo e ngaahi fuʻu nima naʻe ala ki he kapanga ko ē ʻo puli e paʻanga ka ʻoku kei ʻilonga honau ngaahi fuʻu laʻi nima. ʻE Solo, ʻoku totonu ke ʻave ʻetau fuʻu kapanga ko ē ki he DNA, ē? Ke maʻu e ngaahi fuʻu nima ko ē naʻe faluku ʻi he paʻanga ʻa e tukuhau. Solo, kau fakafoki atu. Mālō ʻaupito, Faifekau. ʻE Misi Pane, te u tuku atu kiate koe ke ke fakakakato mai ʻetau tafaʻaki ko ia, kimuʻa ke tau hoko ki he tafaʻaki hono ua ko ia ʻo ʻetau polokalama, ʻetau tafaʻaki fakalaumālie, ka ke ʻoatu muʻa kiate koe ke ke fakakakato mai e tafaʻaki ko ia. Sai, ʻoku ou fakafetaʻi, fakafetaʻi lahi Solo kia maʻu Faifekau ko e pōtalanoa mahuʻinga ʻo e ʻaho ni. Pea ko e meʻa pē ʻoku tau nofo ai tautolu, ka ko e hā ha puleʻanga ʻoku melino ai e fonua. Pea ʻoku nau ʻilo ai ko e tuʻi, ko ia ʻoku ʻi he ʻulu e fonua. ʻE anga fēfē ke tau ui e tuʻi ko ʻetau tamai, kae ʻosi ko ia ʻoku tau toe fai tuʻutuʻuni. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou tokanga ko ē ki ai, he ko e foʻi meʻa ko ē ʻoku tanupou mei he kamataʻanga, ko e foʻi meʻa fakaʻotua. Pea ko e meʻa kotoa pē ke fai he fonua, he ʻikai mavahe ia mei he foʻi natula mo e meʻa naʻe kamata ʻaki e fonua. ʻA ia ko ē ʻoku ou ʻuhinga ko ē ki ai, ko e kātoa e ʻū puleʻanga kuo tau ʻosi lue mai mo e longoaʻa, mo e movetevete, kau eni he puleʻanga ʻoku ne hanga ʻo teʻeki ai ke tau aʻu ki he fili ka kuo ʻosi ne huluʻi mai e fuʻu maama lahi ki he fonua. Pea ko e fakaʻamu pē ia mei he motuʻa ko eni Solo, ʻa e mahuʻinga pē tau toe toʻo pē foʻi puleʻanga ko eni ke nau fakakakato honau fatongia ki he ʻū meʻa kotoa pē naʻa nau palani mo nau fokotuʻutuʻu ki he foʻi hoko atu ko eni. ʻIkai ke toe tokanga au ki he fili ka hoko mai. Ko e foʻi taʻu ʻe fā ko eni ʻoku muʻomuʻa mai ʻi honau tuʻa ke nau toe hoko atu e foʻi puleʻanga ko eni. E foʻi puleʻanga ko eni ka lava ke tau sio mata ai he lelei mo e ʻū meʻa kotoa pē ʻe aʻu ki ai e fonua. Ko ʻeku tui fakapapau ka ʻi ai ha toe liliu mei he puleʻanga ko eni, ʻoku ʻikai ke u tui te tau toe foki pē ki he foʻi hala tatau pē, hangē ko ia ʻoku tau situʻa mei ai. Ka ʻoku ʻikai ke tau loto pehē. ʻOku tau loto, ko e meʻa kotoa pē ʻoku finangalo ki ai e tuʻi tau fou ai. Ko e ʻOtua ia, ko e melino. Hangē ko e meʻa ʻoku ou lave ki ai kimuʻa. Ko e langa ha fonua mo ha puleʻanga, ʻe langa ʻaki e melino, he ʻikai langa ʻaki ha paʻanga lahi. He ʻikai langa ʻaki ha mafai. Ko e melino, ko ia te ne langa e meʻa kotoa pē, tatau ai pē pe ko e hā. Ko ʻene melino pē ha fāmili, melino ha fonua mo ha puleʻanga, tau ʻosi ako kotoa pē he meʻa ʻoku hoko ʻi he hahake lotoloto he ʻaho ni. Pea ʻoku ʻikai ke tau loto ke tau toe fou ai. Tau foki ki he ʻOtua, ko e hā e finangalo e meʻa ʻoku tau melino ai, ko e meʻa ngāue mahuʻinga ia ke tau fou ai. Kau fakafoki atu Solo, mālō ʻaupito Solo. Mālō ʻaupito, Misi Pane, Faifekau, ko e kole muʻa ke tau hoko atu ki he konga hono ua ʻetau polokalama, ʻi he kaveinga ko ia ʻaho ni, ko e monūʻiaʻanga ʻo e tangata fili Fale Alea ʻo Tonga, ko e falala kia Sihova. Ka te u tuku atu kiate koe Faifekau. ʻIo, mālō ʻaupito Solo, koeʻuhi ka tau fakaʻosi ai leva ʻetau polokalama ʻi he efiafi ni, koeʻuhi ki he konga fakaʻosi, ko e tēpile fakalaumālie ʻo e ʻaho ni, ko hono kaveinga ē, kuo meʻa mai ʻaki ʻe Solo, ʻa ia ko e monūʻiaʻanga ʻo e tangata fili ki Fale Alea ʻo Tonga, ko e falala kia Sihova. Kapau te tau hanga fokotuʻutuʻu, ko e mahuʻinga taha pē eni ʻo e fika ʻuluaki ke tau hanga ʻo ʻilo mei he kanititeiti kotoa pē ʻo falala ʻOtua, falala kia Sihova. Neongo ʻoku ʻi ai e ngaahi mataʻitohi, pea mo e ngaahi ʻilo fakalakalaka, fakaonopooni, ka ʻoku mole ʻa e ʻOtua mei he tokotaha ko ia, pea ʻoku ʻikai ke tau tui, ko e tokotaha feʻunga ia ke ne hū mai, he ko e tangata falala ʻOtua, ko e tangata ʻoku monūʻia. Tangata monūʻia. ʻOku ʻi ai e ngaahi tāpuaki ʻoku ʻiate ia, ka lea, ʻoku ʻi ai ʻa e moʻui, pea ʻikai ngata ai ka ʻoku kātaki, ʻoku fua kolosi, ʻoku anga fakatamaioʻeiki, ʻoku fakaʻapaʻapa, pea ʻikai ngata ai, ka ʻoku fisiki mai mei he tokotaha ko ia. ʻO hangē ko hono lēsoni fakamoʻoni, ko e 84 ʻo e ngaahi Saame, pea ko e veesi 5, Solo ko e Saame ko eni, ko e Saame eni ko ē naʻe fuofua malanga ai ʻa Misa Tōmasi ʻi Haʻatafu ʻi heʻene hopo mai mei he vaka. Pea naʻa ne malanga he veesi 11 ʻi he 84 ʻo e ngaahi Saame. Ka ʻoku ou toʻo mai ʻe au ʻa e veesi 5, pea mo e konga mei he veesi 6, koeʻuhi ke fokotuʻu ʻaki ʻetau kaveinga ʻo e ʻaho ni, mei he tēpile fakalaumālie ʻo e ʻaho ni, ʻa ia ʻoku pehē 84 ʻo e ngaahi Saame pea ko e veesi 5 konga mo e veesi 6. Monūʻia ka ko e tangata ʻoku ʻi he ʻAfiona ʻenau falala, ʻoku nau loto ʻaki ʻa e ngaahi hala. Siʻenau ʻalu ʻi he teleʻa tangi kuo nau ngaohi ia ko e pupunga matavai. ʻIo, ʻoku ʻufiʻufi ia ʻe he ʻuha muʻa ʻaki ʻa e ngaahi tāpuaki. Solo ko e Saame ko eni, ko e Saame ʻo e ʻalu hake. Pe ko e Saame ʻoku ui ko e Saame ʻo e fononga ʻa e kau pilikimi. Tau fakatokangaʻi foki ko ʻIsileli naʻe ʻi ai ʻenau tui ki honau ʻOtua, kia Sihova. Tokua ko Sihova ʻoku ʻafio pē ia he temipale he funga moʻunga. Nau langa leva ʻa e temipale he funga moʻunga. Pea hiki mai ʻenau tui mo ʻenau falala, ʻoku ʻikai ke kei ʻi he funga moʻunga Sihova, ka kuo ne ʻi he temipale. Pea ko e anga ia tuʻu ko ē ʻo e temipale ʻo e fānau ʻIsileli. Pea ko e kau fononga pilikimi, naʻe ʻikai ke toe ʻi ai ha feituʻu ke fai ki ai ʻa e lotu. Ko e pau pē ke nau fononga. Mahalo ʻoku toʻo mei heni e fakakaukau ʻa e siasi ko ia, kau kiʻi lave ki ai ʻa e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻo e Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Hangē kiate au ko e vīsone tatau. ʻA e vīsone ʻa e kau ʻIsileli, mo e vīsone ko ia ʻa e siasi ko eni ki heʻenau langa e temipale. Ko hono ʻuhinga he ʻoku ʻi ai ʻa ʻenau, ʻa ia ko e temipale ʻoku ʻi ai foʻi ngāue mahuʻinga ʻe ua ʻo e temipale. ʻUluaki, ko ʻenau ō ʻo lotu fakafetaʻi ki honau ʻOtua. Pea ko hono ua, ko ʻenau ō ʻo fai ʻa e feilaulau. Tuku ʻenau ngaahi meʻaʻofa ki he temipale, koeʻuhi he ko e ʻuhinga ia ʻo ʻenau fononga pilikimi ʻoku fai. Ko e talanoa mālie ʻo e lēsoni 84 ʻo e ngaahi Saame ki he fononga pilikimi ko eni. He ko e tuʻu ko ē ʻa e temipale, mei he tapa kehekehe ʻoku nau lava nautolu ʻo sio ofi ki he hā fakaʻofoʻofa mai e temipale. Ka ko e taimi ko ē ʻoku nau fonongaʻi ai Solo ko e mamaʻo atu. ʻA e ʻuhinga ko eni. He kuo pau ke nau fou atu nautolu he ngaahi teleʻa, pea kuo pau ke nau fou atu nautolu he ngaahi moʻunga. ʻA ia ʻoku hifo mo hake ʻa e fononga ʻo nau toki ʻilo ai ʻoku mamaʻo e hala. Ka ko ʻenau tuʻu ko ē ʻo sio ki ai, ʻoku nau fakaʻofoʻofa ia, mo ʻenau fakaʻamu honau loto ke nau aʻu ki he temipale, pea ʻoku ʻuhinga pē he fononga pilikimi ko eni. ʻO e Saame ko eni, ko e Saame ʻa ʻĒsafe, ko ʻĒsafe, ko e tokotaha fai hiva ia ʻa e temipale. Naʻe fili ʻe Tēvita ʻa ʻĒsafe, ko e tokotaha ia pulotu pea ʻikai ngata ai, ka naʻa ne toe fai hiva foki ki he kau hiva ko ia ʻo e temipale. Pea ko ia naʻa ne fatu e Saame ko eni. Pea ko e taha heʻene fatu e Saame ko eni, ko e anga e fononga pilikimi ʻoku fai ʻe he kau ʻIsileli, ʻenau hohoi ke nau aʻu ki he temipale. Pea ko ʻenau fononga ko ia ʻo nau toki ʻilo ai, ʻoku ʻi ai e hifo ʻi he teleʻa, pea nau hake he moʻunga, pea ʻoku mamaʻo e vaʻa hala ʻo e fononga pilikimi ʻoku nau fai. Ka ʻi heʻenau fononga ko ia, ʻe Solo, ko ʻenau fononga ko ia ʻo hifo he teleʻa. Pea ko ʻenau toki nau nofo ai ʻo mālōlō ai. Tuku hifo ʻenau ngaahi kavenga mafasia, tuku hifo ʻenau ngaahi meʻa kehekehe ʻoku fata ʻe heʻenau ngaahi ʻasi, mo ʻenau ngaahi kāmeli, mo ʻenau ngaahi monumanu, ʻo nau mālōlō he teleʻa. Ko e talanoa ko ia ʻo e Saame ko eni 84, ʻi heʻenau nofo ko ia, naʻa nau toki matalaʻā pē ʻi he hangatonu ko ē ʻa e tuʻu ʻa e laʻā. Ko e taimi pē ko ē ke kiʻi maleʻei ai, kuo pale ia he teleʻa, he moʻunga mo e meʻa. Pea nofo malumalu ai pē loto teleʻa, fakapōpōʻuli ai pē, lata leva e fanga manu fekai ki ai, lata leva mo e kau kaihaʻa ʻakau ki ai, ke nau ō ʻo tali ai ʻa e kau fononga pilikimi, ʻo nau hanga ʻo fakaʻauha, nau hanga fakapoongi, nau hanga faʻao, kaihaʻasi ʻenau ngaahi koloa, meʻatokoni ʻoku nau fononga mo ia ke ō ki he fakafuofua ke ō ki he temipale. Pea nau hanga nautolu ʻo toʻo nevea ʻenau ngaahi koloa ʻi he loto teleʻa. Pea ko e ʻuhinga ia ʻa e punake, ʻa e foʻi veesi. Siʻi ʻenau ʻalu he teleʻa tangi, kuo nau ngaohi ia ko e pupunga matavai. Ko e pupunga matavai ʻi he taimi ʻoku nau nofo ai he teleʻa, fakafetaʻi he naʻe ʻikai ke nau nofo noa. Ka naʻa nau toʻo ʻenau ngaahi tokotoko, naʻa nau toʻo ʻenau ngaahi ʻakau tā, ʻa ia ko e maluʻi ʻa kinautolu mei he manu fekai, ʻo nau ʻikai ke nau nofo noa ka nau nofo pē ʻo tuki. ʻI he taimi ko ē ʻoku ʻosi, taimi ai ke hiki atu e fononga ko ia, hiki atu kinautolu. Muimui mai e fononga ko ē, haʻu nautolu fakaloloto hifo. Hiki atu kinautolu, haʻu e fononga hoko, fakaloloto hifo. Pea ko e taimi ko ē ʻoku tō ai e ʻuha mei he funga moʻunga, pea ʻoku tafe mai leva e ʻuha, ʻo tafe mai ʻo fakafonufonu e lepa ko eni. Ko e ʻuhinga ia ʻa e punake he foʻi veesi. Siʻi ʻenau ʻalu he teleʻa tangi kuo nau ngaohi ia ko e pupunga matavai. ʻIo, ʻo ʻufiʻufi ʻi he ʻuha muʻa ʻa e ngaahi, ʻo ne ngaohi ko e ngaahi tāpuaki. Maʻuʻanga tāpuaki. Nautolu ko ē naʻe muiaki mai, nau ō nautolu ʻo inu ai. ʻOmi kinautolu ʻo fō ai honau ʻuli. ʻOmi kinautolu ʻo kaukau ai, fai meʻatokoni. ʻI he taimi ko ē ʻoku nau hake ai ki he funga moʻunga, ke hū ki he temipale kuo nau maʻa. Pea ko e talanoa ia ʻo e foʻi lēsoni. Solo, ko e Saame eni naʻe avangi ʻaki ʻe Misa Tōmasi ʻa ʻene ngāue fakamisinale ki Tonga. Ko e vīsone ia ʻa Misa Tōmasi. Naʻa nau fononga ki Tonga, naʻe fakapuhapuhaʻa e houʻeiki. Pea naʻe ʻikai ngata ai, ka naʻe ʻi ai honau ngaahi mafai, naʻa nau lava ke fakapoongi e kau misinale. Ka naʻe ʻikai ke nau nofo noa, ka naʻa nau toʻo ʻenau Tohi Tapu, ʻo nau fai pē ʻa e tuki mo e tā, mo hono fakaloloto e folofola ʻi he fonua. Pea faifai pē, pea kuo hoko mai, hiki atu kinautolu, hoko mai ʻa e fononga pilikimi hono hoko, hiki kinautolu, hoko mai. ʻO aʻu mai, mei he 1885 ki he 2025, ko tautolu eni. Kuo tau ōmi ʻo inu ʻi he teleʻa, ko e ngaahi lepa naʻe foa ʻe he kakai naʻe muʻaki mai. Pea kuo tau inu ʻi he tāpuaki kotoa pē ko ia. Ko e talanoa ia ʻo e tēpile fakalaumālie ʻo e ʻaho ni, ki he fononga pilikimi ʻo e Saame ko eni. Kau foki mai muʻa ke fakamāʻopoʻopo e kiʻi ʻuhinga ʻo e kiʻi foʻi fekau ko eni. Ko e monūʻiaʻanga ʻo e tangata fili ki he Fale Alea ʻo Tonga, ko e tangata falala ʻOtua. Hangē ko e lea e veesi, monūʻia ka ko e kau tangata ko ē ʻoku ʻi he ʻAfiona ʻenau falala. ʻOku nau loto ʻaki e ngaahi hala. Neongo hono faingataʻa, neongo ʻa e manu fekai, neongo hono nofoʻanga e kau kaihaʻa ʻakau ʻo tāmate mo maumau. Mole moʻui, tafe mo e toto ʻi he lalo teleʻa ko ē. Ka naʻe fai pē ʻenau tuki ʻo hoko ko e ngaahi tō mai e ʻuha, fakafonu ko e lepa ia, inu ai e kau muiaki kotoa pē ʻo aʻu kia tautolu ko e ʻaho ni. Ko e anga ia e sio ki he ake, ki he fou ange ʻa e lotu ki Tonga. Naʻe ʻikai ke nofo noa e kau misinale, ka naʻa nau nofo pē ʻo tuki pē ʻenau ngaahi ʻakau tā ʻa e Tohi Tapu ʻi he loto e kakai e fonua. Neongo ʻenau loto fefeka, houʻeiki nōpele, neongo ʻenau loto fefeka, kae faifai pea pā e matavai. Tō e ʻuha mo e tāpuaki kuo lilingi ʻe he ʻOtua he fonua, pea ʻoku inu ai ʻa e tāpuaki ʻo e fonua ʻa e kakai Tonga. Solo, ko Sīsū Kalaisi ia mo e hala fononga ʻo Kalevale. Naʻa ne fou atu he tangi, ko e hala e tangi mo e toʻe. Naʻa ne fou atu he loʻimata. Naʻa ne fou atu ʻi he ngaahi fakatanga kehekehe. Kae taumaiā naʻa ne nofo noa, pea taumaiā naʻa ne liʻekina pe te ne liʻaki koe mo au. Ka naʻe fai pē ʻene kole, ʻe Tamai, fakamolemoleʻi ange ʻa kinautolu, fakamolemole ange ʻa kinautolu. Taumaiā ʻoku nau ʻilo e meʻa ʻoku nau fai. Taumaiā ʻoku nau ʻilo e meʻa ʻoku nau fai. Naʻe aʻu pē ki he loʻimata, naʻe tafe mei he kolosi, pea mo e tangi, pea mo e toʻe. Koeʻuhi pē ko e ʻaho ni, moʻui ʻa māmani ʻi he taʻataʻa ko ia naʻe tafe mei he kolosi. Solo, ko e tēpile fakalaumālie ia ʻo e ʻaho ni. Fakamāʻopoʻopo kātoa ki he tangata fili ʻoku teu ke fili he uike kahaʻu na, he uike ki tuʻa na. Ko e tangata monūʻia ha tangata kuo ne pole ki he fale ke ne hū ki ai, pea mo e faʻahinga laumālie ko ia, ko ʻene falala kia Sihova, pea mo ʻene tui ki he ʻOtua mo e Tohi Tapu, ke ne hoko atu e misiona ko ia ʻa Sīsū ʻi he loto Fale Alea ʻa e Puleʻanga Tonga. Solo, ʻoku ou ʻofa atu kia kinautolu kotoa pē kuo nau afea e tēpile fakalaumālie ʻo e ʻaho ni. Ko e anga ia ʻo e Saame ʻo e ʻaho ni, pea ko e mahuʻinga ia ʻo e fekau mei he tēpile fakalaumālie ʻo e ʻaho ni. Kāinga Tonga, ko e ui pea mei he polokalama ko eni, ʻa e monūʻia e fonua, tō hono ngaahi tāpuaki ki ha kakai ʻoku nau falala ʻOtua. Ke tau uiuiʻi e kakai kotoa pē, ke tau tuʻu fakataha, ʻo tau falala ki he ʻOtua, kae tō e tāpuaki kotoa pē ʻo tafe mai, ʻo fakafonofonu e ngaahi lepa kotoa pē, ʻo e fāmili, ʻo e siasi, ʻo e fonua, pea mo māmani kātoa. Sino e meʻa, ko e kaveinga ia ʻo ʻetau tēpile fakalaumālie ʻo e ʻaho ni, ko e monūʻiaʻanga ia ʻo e tangata ʻi he fili ʻo e Fale Alea ʻo Tonga, ko ʻene falala kakato kia Sihova. Tau ʻoatu ʻetau pōpoaki ʻofa kia kinautolu kotoa pē ʻoku candidate. Tatau pē pe toko valu, toko fitu ʻi ha kolo, pe ko ha vāhenga, toko taha pe toko ua pe toko tolu. Kuo ʻosi maau ʻe he ʻOtua ia. Pea ko e maau ko ē ʻa e ʻOtua ʻoku taimi ke tau melino tautolu ʻi he maau mai ʻa e ʻOtua. Pea ko e fakaʻamu ia e polokalama he ʻaho ni, ke tau hoko atu mo e puleʻanga foʻou, ke tau hoko atu ʻi he pule lelei ko ia, ko Sīsū Kalaisi e pule lelei. Heʻikai ke tau toe malangaʻi ʻe tautolu e pule lelei ʻo lelei hake he ʻOtua. Ko e ʻuhinga ia kuo māʻopoʻopo ai e fili ko eni. He ʻe hoko mai e ʻOtua ia mo ʻene fili ki he pule lelei, ko e moʻoni ia. Pea ko e totonu ia, pea ko e ʻofa ia, pea ko e melino ia, pea ko e meʻa ia te tau tolonga ai he fononga ʻoku tau fai. ʻOfa atu kia kimoutolu kotoa pē ʻoku mou afea e tēpile fakalaumālie ʻo e ʻaho ni. ʻOfa ke tāpuakiʻi kimoutolu ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. Lōfitu hono mafai, ʻene pani kimoutolu ʻaki ha ivi mo ha mālohi, koeʻuhi ke ke lava matuʻuaki e kuonga Ko e kuonga ʻoku fihi ʻa e tēvolo mo e ngaahi fakakaukau kākā ʻa Sētane, ke ne hanga ʻo liua ʻa e fuʻu māmani ʻo e ʻOtua, ʻa e māmani taʻefakangata. ʻOfa atu Solo, kiate koe pea mo e polokalama, ʻofa ke tāpuakiʻi koe ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni, mo e fakakakato hoʻo ngaahi polokalama kotoa pē, pea mei he letiō. ʻOfa atu kia Misi Pane, tauange ke tāpuakiʻi kitautolu ʻaki e Laumālie, kau tatau atu hē, ka tau toki hoko atu ʻi he uike kahaʻu tuʻa, ʻEiki ʻofa atu. Mālō ʻaupito, mālō ʻaupito, Misi Pane, lava ʻetau polokalama ko ia he ʻaho ni. Fakamālō atu kāinga, mou kau mai heʻetau polokalama, mo e fakaafe atu pē he taimi tatau uike kahaʻu, ka mou meʻa ā. Mālō ʻaupito.